Kristian manauen iotek. Kopwe mochen non ach manauen aucheani manauen iotek. Meni non ei ier 2023, eu ier mi efeiochu emetek eriaffou. Meni epwe uwei ngenikich weires me riaffou. Iei minne ua chok ita ikei, aipwe ne chok pesei me achema ei fos komochunnu. A wewe ngenikich non ewe fansoun papatais, tongen ngunuch non ewe muun Kot, ei fansoun riri ngeni Kot non ketiwen kokkoch usun kich soufos, soukuno, me souasor. Ikenai ach komochunnu wisach kewe epwe inukuchar non ach aucheani manauen iotek. Sia sinei me weweiti pwe a tufich me ketiw mettoch meinisin me ren Semach Kot non ach chiechi ngeni non ach manauen iotek. Iotek ei communication, sia sio napanap ngeni Kot non itinon ekiekich me manauach. Sia receive ika ani non ei umoumochun Kot non ei mwanen mecheres me fonufan. Iei minne ami pwii kena mi achengicheng, oupwe apochokuna kemi ousap mokut seni ami souneng. Oupwe anapafochei ami achocho ne angang non ach we Samon. Pun oua sinei pwe esap namotan ami angang non iten ach Samon. Pun Kot a forikich pwe sipwe ani ekkewe ewe manau mi murinno. A forikich non Jises Kristus pwe sipwe fori ekkewe foffor a fen amonnata fan itach. Achengicheng souneng, oupwe chok sopweno me apochokuna ami nukunuk mi unusen pin. Iwe oupwe pwisin tumunu kemi non an Kot we chen. Nupwen oua witiwiti ach Samon Jises Kristus pwe i epwe ngenikemi ewe manau esemuch non manamanen an Kot we manau mi pin. A fang ngenikich meinisin minne a namot ngeni manauen ach souneng. Jises i popun manauach won fonufan. Pwan i popun mettoch meinisin. I ewe an ennet ewe manau. Ese wor io epwe feino ren ewe Sam are esap kunun Noun. Upwe omusomus me ikei ren uwouwou achengicheng itena ika nge esap fichi ngeni, pun ngang emon fituk apwangapwang o ichichok tipis. Kot epwe eti, epwe pwan efeiochu. Amen.